Maitei, che ne pehẽngue Walter Osmar, amog̃uahẽ nde apysápe marandu py'amongetarã. Nepytyvõramo ko tembiapóna rembohasami ambuépe ha reipotavéramo kóva rehegua katu rehaimi WhatsApp-pe 0976 46 17 41. Salmos 91 ha iversíkulo 11-pe he'i péicha, Pues a sus ángeles mandará acerca de ti que te guarden en todos tus caminos. Che ryke'y, che reindy. Tupã Ñandejára oheja va'ekue ñandéve ko'ã ñe'ẽme'ẽ promesa ha ñande ñañemomba'éntema va'erã hese, jajerovia ha jaguerovia ko iñe'ẽ porãite. Héẽ, pe pyhareve ñapu'ã rehe jajerure Ñandejárape hi'ánhel oĩ hag̃ua ñande ykére, ani hag̃ua ñanderejátei mamo jahahápe toho ñanendie. Ñasẽtaramo pe ñande rógagui térã pe pyhare jakekuetéramo, ja'e Ñandejárape hi'anhelkuéra oĩ hag̃ua ñanendie, jajerure chupe hi'anhelkuéra rehe. Héẽ, jajerurékena ko'ã mba'e rehe Ñandejárape che ryke'y che reindy. Avei ñañembo'emi ambue ñande rogaygua rehe, cháke enterove ñaikotevẽ Ñandejára ñanepytyvõ. Jajerure Ñandejárape che ryke'y che reindy, ha ha'e omboúta hi'ánhel. Upéicha toiko, Ñandejára tañanderovasa.